Allin hamusqa kaychik runamasis. Kay devoción matutina aska yachayta apamun sapa ukninchikpaq. Maypichus noqanchik kay pachakuspa kasanchik Diospaq qillqasqanpi. Kunankama aska milagrosta noqanchik rikunchikña kawsayninchikpi ichari. Kunan diyataq noqanchik yachasun imaynachus karqa kawsaynin Luis Samperini nisqapata. Payqa Italia llaqtamanta karqa. Huch'uymanta kawsaynenqa mana allinchu karqa, llakiy tiempota pasarqa. Jovenyaspa payqa anchatataq dejayta munarqa drogasta alcoholta fumayta. Hinapitaq Luis Samperineqa uj hatun deportista karqa, chantapis ejercituman yaykurqa. Hinapitaq uj día chinkarqanku wawqinkuwan, chaypitaq enemigunku hap'ispa anchatataq maltratarqanku, mana allintachu mikhucherqanku, chantapis maqaq karqanku. Payqa unay tiempomanta librakorqa chaymanta. Uj diyataq Jesucristota riqsirqa, bautizakorqa. Hinataq pay nerqa, noqa mask'anay tiyan, pichus chay runamasiykuta mana allinta ruwawasqanta, noqa perdonanay tiyan tukuy sunqumanta nispa. Ajinata ruwarqa munasqa kuyamasi Luis Samperineqa. Kay kikinta ruwanaykichik tiyan niwanchik Diospaq qillqasqan, invitayki kicharinaykita kay ñawpa carta Corintiosman 15 54 nin ajinata. Maypachachus kay ismuj cuerpo tukuponqa mana ismujman, kay wañuj cuerpotaq tukuponqa mana hayk'aq wañuyman. Chaypachaqa hunt'akunqa nin Diosmanta qillqasqanpi kasqanman hina wañuyqa atipasqaña chinka chisqataq. Ari munasqa kuyamasi, noqanchik kay Luis Samperini nispa atisun perdonayta runa masinchikta Jesucristo hamuqtin watejmanta, porque atipaña nin ichari tukuy wañuyta, chantapis munasqa kuyamasi. Kay kikinta noqanchik apanachik tiyan kawsayninchikta. Jesucristo watejmanta kutimonqa, chayta suyana tiyan tukuy sunqumanta. Maypichus waj runas kasun ichari, chay yachaywan kunan día uj feliz sábado kachun sapa ujniykichikpaq.